Niaje, karibu sana to another Sanaa kwa Sanaa Mziki ya Wiki 2.0 edition. Shukran kwa kukua hapa na asante for the continued support. Vin, najua unaona, niko na faith in you. Unlike all my other supporters, niko na faith kwako sana. And you know this by now. Umeendelea kunishikilia, ile pressure tumekea watu inaanza kufanya kazi. Kwa hivyo tusiache sasa hivi. Nashukuru sana. Kuna watu wawili wapya wamesakam to the pressure. Morio Niaje alisema jichoche. Nashukuru sana. Tina Omari pia na kuona for the first time ever. For the many years that Sanaa kwa Sanaa exist, uli comment kwa video. If you're watching this, sijui, but because tulikuwa tunasherehekea Mziki ya Wiki kufika editions 100 on the blog, alisema congratulations. Currently tuko at Mziki ya Wiki 101. Vile nimekuwa nikiemphasize, check out Mziki ya Wiki on the blog. Kuna a different song selection kila wiki utapata huko. Lastly, the Mziki ya Wiki master mwenyewe alisema at the 5th minute and the 18th mark, the master came down with a terrible case of ngoto absenteeism, a cloud with no silver lining. Enda uone hiyo video kama hujai watch ndio upate hiyo reference. Elite comments and Vin huwa uniangushi. Akamaliza akisema kazi safi as always. Pia wewe hebu comment kwa hii video una watch. Sasa kama hujaona our selection for this week, comment down below ndio nisome comment yako, ndio pia mimi feel fiti. For the sake of my ego, read well-being, or for the sake of my well-being, read ego. Tuko week 9, moja tusifanye ngoma 5, si ngoma 9. I hope uko nami. Ngoma ya kwanza ni Mi Nawe by Akoth Jumadi. Hii ni her latest official release, ilitoka in May, mixed and mastered by Brian Robin, aliye produce na alihandle debut EP ya Jumadi Ereo. Icheck out ukipata muda. Lead guitars by Jumadi na Henry Ngugi, bass by Don Tambo, drums by John Chaplin, additional BGVs by Winnie Elsa. The video directed by Bevon Keith, ama ni Bevon Keith. Jina la wimbo litakwambia ni a love song, a great vocal performance kutoka Jumadi, beautiful BGVs na harmonies, standout guitars na strings towards uko mwisho. After the second time Jumadi anaimba chorus, after the second verse kuna feeling ya a slight lack of complete synchronicity regarding drums na guitars. Video ina cement something nimekuwa nikinotice kwa hizi video za Mziki ya Wiki, as well as generally for the amount of time nimekuwa niki review music na kuona Kenyan music videos, which ni a lack of narrative follow-up. Tukienda last week, enda ucheki vile nilisema kuhusu Maya Amolo's Can't Get Enough na Kagwe Mungai's Safi Safi featuring Mviri the Storyteller. Kwa kesi ya Mi Nawe, as with most cases, ina happen kwa sababu ya kujaribu kucombine narrative na performance video types. From the onset, the track by the roadside, nyuma ya Jumadi akitembea, gives it away juu inaifanya iwe fake. Also, angetake advantage of the crescendo towards the end of the song, musically and lyrically, waimatch na the song's idea ya Jumadi kumit na huyu potential lover after kuimba pengine hoja ni vyema sisi tukikutana kwa verse 1 na ningependa kukujua kwa the bridge. Wana miss your chance by showing them together kwa shot earlier on kwa video. A great listen regardless, yenye nilisikia a day after ilitoka on YouTube, because ilitoka on 4th May. On 5th May Jumadi ali headline show pale Alchemist na nikasikia aki-perform live before nisikie the actual official single. Ngoma next ni Wanjine's Kabebi, produced by Waithaka ENT, co-produced na Tawala Beats, mixed and mastered by Gigs. Waithaka na Gigs waliapia week 6 as part of the production team ya Zaituni Wamboys Ananipenda. Before that, Gigs aliapia week 3, alimaster Value ya Colossal Music featuring Achieng, na Tawala Beats week 2 for mastering Love Song ya Mutoria, whose latest album Happiness tumereview. Check it out ukipata muda, or check it out because nimesema ucheki. Apart from the aforementioned threads, leo 6th August 2022 kuna Folk Fusion. Why am I mentioning this? Folk Fusion ya March, Jumadi na Wanjine walikuwa featured acts. Waithaka na showcase diversity yake in production kwa this fusion song. Ni jam ya Afropop na dancehall kusukupati, kuwa tips na kurudi home na mtu. A simple night out story. Tone ya Wanjine primarily remains the same with alterations kwa chorus na the outro. His melodic approach in a much groovier beat na namaliza on a high note. For the remaining songs za hii wiki, I wish they had done so, but ni kama Sauti Soul imelipana. Bien's Inauma, his latest single, ndio our next feature. Produced by Mutoria,
nimemtaja, and Fancy Fingers, guitars by Benjamin Kabaseke mwenye aliplay guitars on Zaituni Wamboi's song that I've just mentioned, BGVs by Lisa Oduor-Noah, Zinia Manase na Okelo Max. Okelo Max nilimfeature a few weeks ago, ngoma alikuwa featured on na Watendawili, Drill Rumba. Lisa Oduor-Noah tumereview her self-titled debut album. Mixed by Fancy Fingers, mastered by Rob Burrell or Rob Barrel, I could be butchering the pronunciation. Inauma ni a heartbreak song and another fusion song kwa our list. Kuna rumba katasi ya touch ya Kabaseke na afro pop from production ya Mutoria na Fancy Fingers. The drums on the song, not the most exciting aspect of it. The song is hinged more on story than vocal performance, which inaspark an idea ya examination ya Kenyan male singers regarding vocal prowess. Guitars na BGVs nyo vitu memorable. After Bien ameachwa na Regina, resorting to alcohol ilinikumbusha Fadhili's Man, jukuna the same line of thought ya hiyo kukua coping mechanism nilio feature week 5. For my last 2 plays of this song, nimeona a 5-second ad ya Azimio, which leads us to our next song, Tano Tena ya Sauti Sol featuring Nviri the Storyteller and Ben Soul. Juu tunaongelea politics, which ni distribution of resources, Sauti Sol tafadhali mkanilipa for hizi features, nitashukuru. You can call me, nikuwa part of hivo vikao mnafanya na wasanii wengine, mi mnilipe tu nitokee, mnilipe tu na for hizi features. Hata nisitokee, nikuje tu ni wa feature. Naweza tokea ndio nisifie hizi mangoma kwa hizi reviews. Asanteni sana kwa kuona. Shukran for acknowledging this and willing kuniita hata before mniite, nishakubali. Hendrix na ameproduce Tano Tena. This is the latest installment ya Sauti Sol's Tujiangalie project. As with In My Head na Girls on Top nilizo feature last week, visually the focus bado iko kwa lyrics. Hapa wanaziplace on billboards na kwa walls na surfaces za buildings wakisisitiza on the Kenyan flag colors. Fancy Fingers na gita yake anazidi kustand out kwa hizi mangoma. Cheki review yetu ya Further Studies. Juni imesema sikufi, cool wordplay alteration, kuna notable BGV reinforcement moments kwa verses za Ben Soul na Savara, otherwise the diction na the melodies to match Z. Sijui kama tunafaa kupoint out that wali misspell Picasso ama that hizo highways wana criticize ndio wameshutia video ama they are meta like that. Niko na a recurring feeling as last week that the production na delivery has a match messaging. For the songwriting, ina feel the highest level of pandering thus far. To quote the master Vin Karume, to be honest, nimechoka na the wokeness ya political jams. Ziko tu. Ni kama a sandwich that has been dunked in water and offered to you with hopes that your taste buds will be aroused. Much like how these campaign songs do little to woo a potential voter, so are they to the apathetic netizen. Any more thoughts on this song? Sikupi. Our last one ni Omanyala ya Savara featuring Calligraph Jones, Mandi na Trio Mio. Korite na Ben Soul mwenye alikuwa part of the songwriting kwa a lot of songs kwa debut album ya Savara, Savage Level, produced and mixed by Savara, mastered by Hendrix. Ilitoka siku Omanyala alishinda a Commonwealth Gold Medal, but nilikuwa sure walikuwa may pre-record. Contrary to expectations, ni wao wanajisifia wakisema wanaipeleka teke ka Omanyala. Nilitarajia koni lyrics za kusifia the champ, nikapata a generic braggadocious exhibition. Calligraph na Trio wakona a level of technical effort. Mandi on the other hand sounds uninspired. Pia sipendi mixing ya Trio Mio. Speaking of, a fun fact, kama last week nikiongelea Iani na ngoma yake Master, ini mara ya kwanza nimesikiza Trio Mio intentionally na mara ya kwanza nimesikiza a full verse kutoka kwake. Wea ni mimi nimetaka. The other times nimemsikia hapa na pale in different places, but not according to my volition na not entire verses. Savara's production, which harkens back to his debut, ina leave a mark because of its subtleties na catchiness. Kama umesikiza any of these songs ama kama utakuwa Kevin, uende uzisikize because nimezitaja. Come back, niambie what you think kuzihusu kwa comment section. Nitashukuru sana. Asante for taking the time kuinteract na mimi, kuengage na kuwatch this video. Tumesema hatukai silent tukiwa hapa. Similar to what Sauti Sol ina preach with the Tujiangalie project, sauti yako ifanye isikike. Cheza ka wewe kwa comment section. Nitashukuru sana. If you're new here, subscribe to the channel. Asante sana once again.